Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan ni Ami, iti impaaramid da Conrad kankwana. Di na ngamin mairusok, ti mangluko. Nadlaw nga rod iti inana daytoy. Isu nga imbalakad na, nga agridam daytoy. Kan saan apaaramat, iti madi nga aramid. Kabayatan na, nagtultuloy ti kinabalog dagiti tallo. Idinadanon ti eksamin da. Saan anakapan ni Ami, kat madanagan dagiti tallo. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Tinaikuskuspil, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasano tayo nga rodan? Nang namnama tayo anang ato ti maala tayo. Awan mo't dinamnamaan tayo apagsakaran tayo. Delikado tayo nakastoy. Saan tayo mata nag-review? Sapay ko na ni Mama. At tinababa ti maala na iti exam. Saan ang makagradwar? Ha? Aday ta ni Mama. Igam ng dagiti nagado at test papers. Sigurado lakid di. Ang nababa ti maala tayo. Apay nga nagsakit ni kuribot. Ay, awanan. Naglangan ti pag-asa tayo. Naglangan ka adi na oras, anak. Sapay, eksamyo ako nam. Inawagak matkit din ni Ma'am Nanang. Imbagak amadmad iti bagik. Nasayaat nga rod no inawagam. Tapno ammo na amasakit ka. At damat kiti pagsayaatan ti panagsakit ko, Nanang. Ne, apay ako nam nga adda pagsayaatan ti panagsakit mo. Tapno awan pagsakaran dagiti tallo. Amangan no ipandagdamanan ti papel kan carbon paper iti test paper ko. Madaksanak no maduktalan ti maestra. Ay, talaga amadi ti kasta nga aramid. Talaga nga agbalin asadot dagiti kakasta a klase ti estudyante. Wen nga rod, Nanang. Mangnamnama dalat ta iti sabali. Di dakat ag-review. Alang nga rod, anak ko. Agpaimbag ka. Maturog kan. Tapno daras ka agimbag. Kaya't kayo ang makasarita iti opisina. Da kayo, Conrad, Cleofe, ken Edwin. Ma'am. Apay ka di, Ma'am. Iti opisina ti pangibagak, napatag ti pagsasaritaan tayo. Inton reses ka di, Ma'am. Inton walpas ti klase inton aldaw. Mangaldaw kayo pa'y nga umuna, sakbay nga umay kayo iti opisina. Uwan, Ma'am. O, sige. Sus, ano nga tatibaga ni Ma'am? Amo pa yun? Saan nga taga po iti resulta ti test tayo? Delikado no kasta. Mga no di tayo mat makapasa. Kaya't ko ang makasarita dagiti dadakkelyo. 0 kayo ngamin iti test yo. Kasano kayo kuma ang makagraduar? Paggraduaran da kami ma'am. At dapay mo ti maudi ates. J-finals. No lakat nga to amin ti maalayo ti finals, barang makaabot ti grado yo. Ngam no na baba, ladingitag. Kanayon kumat nga imbaga nga agrepaso kayo analaing. Ikagumaan mi ti dito finals, Ma'am. Pudno dayta, Ma'am. Ikagumaan mi ti agrepaso anaimbag. Last chance yo daytoy. No nababa pa'y laang ti maalayo, awan mabalin ko. Talagang amin anababati grado yo. Pangasim, Ma'am. Saan may akaya ti agulit? Uray saan nyo akaya ti agulit no saan kayo mat nga agreprepaso. Kasano kumaang umato ti grado yo? Ay, basol ni kuribot daytoy. Apay ngamin anaglangan. Nangato kumati naala tayo. Barang daytoy sumaron no nga exam. Kat nangaton ti maala tayo. No addanton ni kuribot ami. Sa bagay, isula ang tinamnama tayo. Sayang ti kinalaing ti loka. Tas saan mo't lang agtuloy ti kolehiyo. Wan anya kumangay ti pangalaan ti inana iti pagtuloy na. Siguradong agmulan tulang iti kamote kan sabay iti bangkagda. Anya pa yung nga itinamnamaan nyo ang mapasamak. Imbag no aglako iti bananak yo ta sigurado. Agmula idinto tada tayo, mapantayo agadal iti syudad. Kasanon, no saan tayo ang makagraduar? Basta, agsakar tayo kinyami. Makapasa tayo.
Ninamnama ka makaturpos ka, taday tatisang kaibagam. Alanganin mo't gayam. Ika gumaak ti finals, lolo. Makagraduarak to. Kung na ti maestra yaw nga alanganay, nagbababa ti grado yaw. Santon, lolo. No makaturpusak, inaktumot agadal iji syudad. Nulakit na makaturpos ka. Hanggang no saan? Saanan? Tasayang lang ti kwarta. Amangan no di mo lang ipasnag ti agadal. Ipasnag ko, lolo. Ikarik, oray kita to. Aramid ti pakakitaan. Saan kit akari-kari nga itayab mo't ti kalay. Itaaklaan mo't nagkari, lolo. Hanggang kanayon mo nga ibaga, analaing ka iji pagadalan. Hanggang saan mo't gayam, ta nagbababa mo't ti maalam no agiksam kayaw. Agtuloy ka kadi iti kolehyo? Kung nadagiti dadakkel ko, ano saan na kano ang makagraduar ita? Saan na kanon ngagtuloy? Oray ni lolo. Kasta mo timbagana. No di data pagtuloyin, diagtaray talangan. Agtaray? Papanantangay? Kumpurmi ditan. At dabasit abalay iji asidag ti talon mi. Ija itapay lang mapan. Into nagbaybayag. Uray gawit tan tumatlaing. Sige na, Rod. No di data pagadalan, kapilitan aday tanto ti aramidon ta. May mayat ko man no makapantamot iji syudad. Kunada mo't asayang kano ti kwarta. No saan ko nga ipasnag ti agadal. Kastamot ti kunan ni lolo. Mabalin mo ka din ti mapaniji pagadalan, basang? Waninang, kabaalakon. Agsubliak manin iji syudad. Into nagbakasyon kayo. Umayak to manan, ta umay kay sukunan. Umay kami mati dyan syudad, ninang. Uwan, basang. Mabalin mo mutiag trabaho. Kabayatan nga awan to pa'y klase. Kaya't kumatiag trabaho, kabayatan nga awan klase, ninang. Ado ti part-time at trabaho ijay, basang. Mabalin mo't akasaritak ti busko ijay hotel, tapno ag trabaho ka ijay, akas part-time. Aganad ka nga rod iti panagbiyahem, ninang. Agyaman nagbalasan ko. Sige, agpatuloy ang arudan. Inakmatan, ninang. Amang ano agsama tibtes sakmat. Ijay kan office kong agtest, Ami. At the teacher ijay akadwam. Vacant period da. Wen, ma'am. Ay, kumusta da, Cleofi? Edwin kan Conrad, ma'am. Nangato ka di mati naala da? Agpapada daan na 0. Amangan no saan da makagraduar. Kasta ka di, ma'am. Kaasi damat nga rod no saan da makagraduar. Awan pa basulan da. Takanayon kumot ida palagipan. Kan ada na kaibaga kanyak, akanayon da kanungamin nga agbalog. Isumat lagayam nga 1 oras da nga agripaso, ma'am. No kasla kumaamin kan ka nga estudyante, awan parikot ti manursuro. Igagawid ko ti agadal. Takayat ko ngamin makalungaw kami itirigat kaninanang ko, ma'am. Kasta tinasayaat nga anak. Amo na ga isaganaan tinasayaat amasakbayan na. Apay anak kami suot ka amang kitkita ka ni Kuribot. Nusan ko nga naglangan day ta Kuribot. Adda ka manamnama mi kini Cleofi ang mapanagadal ije syudad. Saan mo pa'y nga ipadlaw ti suron mo kan kuana? Tapno pasakaran na tayo inton finals. Kunada mo't nga alanganan na makaturpos tayo. Imbag ko ma, dumasakar tayo amin nga answer na. Adda damag nga amangan no yalis da ni Kuribot iti sabali a seksyon. Tapay nga yalis da. Jak mawatan. Adda ka no nang kidaw nga yalis da iti sabali a seksyon. Saan nga ta? Nga iso tinagkid daw? Awan timbagada kasta. Hello, Mare. Inaramid mo ka diti imbagak. Wen, Mare. Napan ko kinasao ti maestra ni Ami. Kinid daw ko, ayalis na iti sabali a section no umadanin ti finals da. Nasayaat. Imbagam ka diti makagapo. Saan ko nga imbagat inaramid ti talo a kaadalan na. Basta nagpakaasiak, ayakar na no dandanin ti finals da. Ay, dagita mang namna malaang kankwana.
Di da namnamaan asaan da akadwa inton final test da. When tayo sa bali a section ti pag-examinan na. Kaadalan da iti sa bali a section kunak man laangan. Nasaya at mat, tapno di da maaramat iti kalukwan ti inaanak ko. No kaya't dati makapasa, agrigat damat Saan kat asabali ti agrigat para kadakwada? When imbaglakit din, tanasingpat ti maestrana. Man nakaawat. Agyaman tayo iti apo, no kasta. Ala, dayjay laang ti kayat ko amaamuan. Kasta pa'y nga rod. Bye! Awanan ti parikot mo, anak. Nakasaok ti maestram. Kinid daw mo nga ialis dak iti sabali a section, nana? Wen, ngam kuna ti maestram, nga inton madano ti finals. Kayat na ngamin nga agyan kalata iti section na. Agyaman ak, nanang. Didak maaramat dagiti sadut nga agadal. Mangnamna madalat ta iti masakarda. Imbag tainsingasing nininang mo ti aramidak. Di na kayat tinaramid da kanyak. Isu nga imbaga na ti kasjay, nanang. Agyaman ta nininang mo nga Edna. Isu ti makatultulong kada ta. Wen nga rod, nanang. Uray awan ni tatang ko. Takasla duha kayo mat nga inak. Wen babalasang kami pailaang idi. Aggayam kamin. Saan ka ding agpada kayo nga ulila, nanang? Pudno dayta, anak ko. Iso asaan lang agayam ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. Kasla agkapsat kamin. Ladingitek, ngam saan kayo ang makagraduar? Ha? Apay ngay, ma'am. Paggraduaron da kami mo't Saan ka di nga imbaga kada kayo? Last chance, tiintad ko kada kayo. Nagbabalat na tinaalayo iti test. Ma'am, pang-asiyo. Ikan na kami kumaiti konsiderasyon. Wen ko ma'am. Maasi kayo mat kada kami Kasano ang makagraduar kayo? Saan nyo mat nga ingaad tinagadal? Inyalang-alang nyo ti panagadal nyo. Sigurado adi nakpangadalan ni Lolo. No kayat mo ti makaadal, agulit ka. No makagraduar ka, isunto ti panangituloy mo iti kolehyo. Ha? Agulit? Jaklaki ti kayat ti agulit, ma'am. Sumit lagaya masan ka makagraduar. Tabalog kamot gayam. Lolo, jak kayat ti agulit. Pinaay nak. Kung naklakit day, no pudno ti ibagbaga manalaing ka, ulbud ka mat. Narigat lang amin ti impates da, Lolo. Narigat tadi mo nga roding guard tinagadal. Anya pa iti biyagmaw no awanak. Apay ko mga awan ka ngay, Lolo. Saan nga agnanayon ti biyag ti tao? Kas makita mat, lakaya kon. Adayo pa'y ti bagbagam, Lolo. O sige, tadapay papanak. Nay, papanamanain. Kablaawan ka, anak ko. Si kagayam ti kalaingan. Kablawan ka, balasang ko. Mabalin tayo nun ti mapan iti syudad. Nakagraduar ka matan. Agyaman ak kada kayo aduan, nanang ko. Isagot ko kada kayo ti diploma. Nulakat igaud mo ti panagadal mo. Sabali manan a diploma ti magunod mo. Ikarik day nanang. At dapay nangat nga to a diploma a magunod ko. At taray takit din. Mapanta ni Jay kalapaw mi iti asidag ti talon. Awan tawi ta ijay. Ha? Anya nga ta? Santan tumot lang agadal. Di tamot nakagraduar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryetay ita alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.